saya memang berat menjalani ridha menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Seorang pemuda datang, saya dah doakan lama supaya berjodoh menikah dengan dia dalam tahajud saya, ya Allah. Tiba-tiba saja datang jemputan, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Macam mana ni Ustaz Abdul Somad? Tentu saya nak kuatkan hati dia. Kuatkan hati kamu. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Oh, dia boleh kuat. Saya kuat Ustaz. Tiba balik di rumah, meleleh air mata, hancur berkeping. Saya nasihatkan kepada pemuda-pemuda belia-belia, maka lapangkan hati, pandang jauh dunia. Dunia ini, jangan menjadi pemuda belia berkata, engkaulah perempuan satu-satunya. Itu bohong, dusta. Begitu banyak perempuan. Saya saja, saya yang udah tua macam ini, yang umur sudah 48 tahun, lahir 18 hari bulan Mei 1977, udah tua, kurus, hitam. Cubalah tengok di komen-komen Instagram, di YouTube tuh, masih ada orang tulis, Ustaz Abdul Somad, jadikan saya yang kedua ya. Saya nak bagi tahu supaya dunia ini bukan sempit betul. Dunia ini sebenarnya lapang. Lalu yang membuat dunia ini sempit siapa? Kita sendirilah yang membuat dunia ini sempit. Dunia ini adalah apa yang ada dalam fikiran kita. Makanya Nabi Musa dengan Nabi Muhammad SAW itu beza. Kalau Nabi Musa itu dia berdoa, Rabbi syrahli sadri, lapangkan dadaku, wa yassirli amri, mudahkan urusanku, wahlul 'uqdatan min lisani, lancarkan lisanku, yafqahu qauli, supaya orang faham apa yang aku sampaikan. Tapi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia belum berdoa Allah dah bagi. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak, sudah aku lapangkan dadamu. Maka saya dua-dua ini saya pakai, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tapi yang untuk Nabi Muhammad pun saya baca juga, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Dua kali Allah ulang, fa inna ma'al usri yusra. Sekali lagi, inna ma'al usri yusra. Kenapa diulang dua kali? Kata ahli tafsir, at-tikrar lit-taukid. At-tikrar, diulang-ulang itu lit-taukid, untuk menekankan makna. Esok kabar-kabarnya Ustaz Somad datang ke Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Betul. Tapi dia ragu, dia tanya lagi, betul kah Ustaz Somad? Betul, betul, betul. Dia ragu, dia tanya 3 kali, betul kah Ustaz Somad esok datang? Wallahi, tallahi, billahi, dia datang. Rupanya betul-betul datang. Jadi pengulangan itu maka diulang Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu masih mendustakan lagi nikmat Allah Subhanahu wa taala? Nah, macam mana kita boleh mencapai sururul qalbi bi mururil qada? Ustaz Abdul Somad nak bahaskan tentang hati senang menerima takdir. Dia pun dulu waktu menerima takdir itu dia risau, dia gelisah, dia susah. Kita semasa senang banyak kawan, semasa gelak banyak sahabat. Tapi bila kita susah, kita sedang dipertemukan dengan teman sejati. Orang yang senang, ketawa, banyak kawan. Tapi kalau kita sedang susah, disitulah kita punya sahabat yang baik. Ketika Nabi dikejar dalam peristiwa hijrah, siapa sahabat-sahabat yang paling dekat? Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Maka kalau kita ingin ridha kepada takdir Allah, jangan bersendirian. Man syadza finnar, siapa yang sendiri-sendiri masuk neraka. Alaikum bil jamaah, maka hendaklah kita berjamaah. Masalul mukminin kamatsalil asjar. Orang beriman ini macam pokok kayu. Pokok kayu kalau dia sebatang, datang angin kencang patah. Tapi kalau pokok kayu ini ramai, pokok kayu yang ramai, datang angin dari sini, ditolong kayu yang ini. Datang angin dari sini, ditolong kayu sini.
maka kita bersama-sama berjamaah, jangan bersendirian. Sembahyang berjamaah. Ini kadang pemuda belia ni sekarang bila kita tanya, kenapa awak tak pernah datang ke masjid jami? Saya tengok tak pernah ke surau. Kenapa tak sembahyang berjamaah? Saya nak jaga hati saya supaya jangan riak. Ini kerja setan. Kata setan, awak jangan sembahyang ke masjid. Nanti bila sembahyang ke masjid, hati awak riak, dipuji orang, ditengok orang, diambil gambar orang. Jadi awak baik sembahyang di kamar, di bilik. Nanti bila dia sembahyang di bilik, apa kata setan? Kalau awak sembahyang, awak merasa sudah beribadah. Jadi yang paling elok jangan sembahyang. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang berbisik ni dua. Yang pertama jinnati, yang kedua nas. Kalau yang berbisik ini jinnati, senang kita nak halau dia. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tapi kalau yang berbisik ini nas, kita halau dia dengan ayat kursi, dia hafaz Yasin. Maka berjamaah supaya kita senang menerima takdir Allah berjamaah. Bila kita lupa, bila kita silap, bila kita khilaf, bila kita selalai, ada orang lain yang ingatkan kita. Yang kedua, wasta'inu bis sabri. Sabri maknanya menahan. Sabri maknanya imsak. Sabri maknanya saum. Makanya bulan Ramadan itu disebut dengan fasum saumas sabri. Sabri menahan. Tahan tangan, jangan pukul-pukul pipi. Sebab dulu orang kafir musyrik jahiliyah bila ada keluarga dia mati dia potong. Rupanya sekarang ni saya tengok ada video, ada satu suku di Afrika ke di mana, bila ada keluarga yang mati, kita mesti sedih seperti mati. Maka bila ada keluarga yang mati, jari ini mesti dipotong. Iya kalau yang mati satu, kalau 10? Dalam Islam kita diajarkan untuk menahan. Tahan pipi, jangan dipukul. Tahan tangan, jangan menarik. Sebab dulu bila ada orang meninggal, menarik-narik rambut, mencakar-cakar muka. Syukur kalau yang ditarik rambut dia. Kalau rambut orang lain, wasaqal juyub, mengkoyak-koyak baju, jangan sampai. Maka kita tahan tangan. Lisan, mulut, kenapa ayah saya, kenapa mak saya, kenapa isteri saya, kenapa suami saya, tahan mulut. Maka mulut istirja, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hati berzikir, la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lalu kemudian bisabri, menahan. Tapi ada yang tak boleh ditahan. Air mata tak boleh ditahan. Air mata meleleh.